Kheroni pen jiri kindeng ada katowar aphan KAC atum pai patenga TVC kapincong. Video atum dilai police station abai kang kapang thira sai kedeng. Mahamaya Mondol Mohila Morcha atum ketho mangdeng claim bang amai kangni. Karom Vinegar being on live prime time beer talong pen nearly some injury baby non ajik ha beer tang don pen jiri kendeng pen Kheroni ada tovar kheno par piga jok ningkreng barlata raratum kachirenganat sungpik anlo bonta bangso tovar kasalam ponji aphan KAC ke chariatum RD ki pipon pedera bangke ningduk mimi posi raratum kaningri padopon. Non nang litum ke theklong lake konat ne alangbi mate langteng pusi matha tahai setame lake kali donatum lake jiri kindeng pen Kheroni ada kacheleng PWD atowarlo jiri kindeng pen danglo Mahamaya ahoy kidai araratum do anta bangso towar ekrong vacancy rek jamadim setame kachehelat danglo bangso towar kaheno lake lam kimikali donatum ningkan koy an pleng tanglo bonta pinirni anta madua sarkar le cari busetami kaselampon kabidera jo ningkan kang thimta bangso kahino towar pen loksi raratum cheleng nanglo jasemet non barla pora hudlote langbi kacheman labajok gari motor pen danglok moniratum keng pen kedamanta cheturo la bangso towar la so gari natan la dam dike la he jerkendaya la bangso towar kopi posnang litum passenger atum sunruk pen salam nang kalo nang di mediang no thanjima lage kisunang ko ke toar kheno posi gari dausla me achakai hinadak lahai toar hulik do ko posi sunang ko petilo la bangso towar la daganat makai no matela jiri kindeng pen Kheroni ada la son side la ladak pen ki chenglok thege amrek pen par plot Kheroni pen nang suntu ke hajar kendeng lelete lason toar no nang litum student hoi pen la bangso towar salam ledet pariwartan government tim gar biang lo tum apan ko pisinang di puye mane tim gar biang lo han ki puji siam sa hasta me ki puji bangke la sotoar bangke jerkendeng ai area phan ke la non hayat election long stame ladak nitem phana dak toarang pipo ke na pulo stame toar ke nang pithek stame la bangke pining aning kan bangke toar bang nang pivek nang polang patang pivek nang pola bangke student tum stame ko alune kisung ke dam ke bang election ahud vote ki pidun pen ke pahai dona leke kai ke amat tovar ke ba towar langbonga jo ke dam nang hello nilituma phan ali ke long pusi jiri kindeng aratum ningduk chipipon halapu baska chathabara ratum kaning jirin tia tengke tim karbiang long atum jong hele chipinda ko setame di phupen dongka muka malom pama chotben ke karbiang long chingthur piklupu udamun e adhe ke damtang congress sarkar ningkan krep ho dobo mahutta towar nang selam pipe lapen non BJP sarkar atumta nang selam pipe pusi ningjirin ti Kalam nang ko kalam phe bangke kedam tang kwano ne kongres tingkan ke pho setame dak karbiang long tomas konsil cari lo lapen nilia khai lo lam pupe jiri kendeng lapen Kheroni lage 36 kilometer kongres ar ni ningkan ke pho ka cari pen ningkan phong bong pen kilometer krihini le salam bote ningkan ke pho ke tang der ji pusi nili hin pen ke pudam lo lapen ke lasi alang le tum hajar le ji puno seta development claim lo pusi tamen nirihin ban mangke to teli theklong pin pusi dak abangke dolo lapen poriboton sarkar lake tim kar banglong pusi em ko anle alang chiningi no setame ko anle chipendak no setame ini tum non ladak theklong tarlo tim kar banglong la non BJP sarkar nang do det na mangke non nikan kho ki par hupo non 2022 ke konsil election ni post tame alang litum la towar akapre kapre alam pupesi la towar ikrong talang litum ke salam nikhriat lo lasi la son angke kacing thura towar gale dasi ke damtang ke dutang towar nang kapachiru itu kapen to teli ladak development bangke theklong le pin charia song tum bade BJP sarkar ani alang litum mene
cicini lor alang tumda ke bang batai tin batai lo ke bang ta mina tumda cicini lo so to ar ke wan si ke me khai no ke cicini lor lo sita me alang tum jungjung ta me hai nang ma thathi de puni tum tu 9 number constituency la so jirikending a road main road bang ke alang tum jungjung ta mene nang ma thathi de la so to ar itum han ke ko hawar ke kapre ka update ke cheklong lo je to ar mi o mesen sen dongka punon pine rong to ar ta pmgy to ar pini sim da do lo hapu rong ar lo to ha ke mi lo tum main road bang ke mi ke dat lo non an Jirikindeng pen Samson ingti Karbiang Long Life. Kidamtang pai ni pai kep arni Village Defence Organization atum pen patir piponsi non kewangji Independence Day apartment Dilai Police Station along kepang tirasai kedeng pon. Aningkan wang ason thak si peningkan let hotami aliralon pen Bharat adet ke jogwanarni katalon ponjia phanpura Village Defence Organization atum patir piponsi kidamtang pai ni pai kep arni Dilai Police Station along kapang tirasai ke klempon. Dilai Police Station a committee amaipu Joy Singh Timong pen chunbang pongku rokhit atum pensi bangso kapang tirasai kedeng ahut Japon ling. Lapuson por ahut Joy Singh Timong kapachini atengke nilitum ningka ni si pen tip thoman thana arlo kapang tirasai klempon ver. Athi nonang ke leji pai ni phai krep ho arni mate Independence Day katalon arni pache tondunsi ladak setame katalon ponji phan kachisik paduponsi lahaya sai klempon lopusi pachini pon. Pendingan ingkan apa non independent day dan ngelelo, nasian ingkan wang dan ini tum la mana video Village Defence Organization perahin pen la mithang hawar mithang ajakat pusi la thana ta mithang thana pusi pini pengkini tum kam paklem lo. Ingkan sege bang ni tum butai thom rason ne ingnam pe ni ingram suote ne pan pini terus sege klem lo. Non jong bang khoji le Independent Day ta ne tum da observe don ji ya don ji ason se pini ni tum kam ke Dilai pen Bijoy Rongpi Karbiang Long Life. Mahamaya Mondal Mohila Morcha atum ke thomangdeng klembang mai paduponsi soarlo hin penta BJP asong phan anso se kacharap chitu ki bidun pen kebangji MSC kiliga hut kachapa haidun thujia phutak chethan cheparipon. Kedamtang pai ni phaisir keberni dong muka galong kedo longkam teron auditorium hall along Mahamaya Mondal Mohila Morcha tumpen ke thomangdeng klembang amai padupon. Mai phi manai DP pen kachari pon bang so mai along alohia man pen EM lunsing teron la pen EM Raju tiso atum chetong don an parta East Karbiang Long Mohila Morcha achun bang Rosmi teron pi la pen Mahamaya Mondal amai bhu purno ingti Probhari Songita Saikia la pen Kisan Morcha ST Morcha, T Morcha, and Parta, kapre ka Morcha along, claim bang pubang piatum chitong don renti. Bang somai long EM lunsing teron kaning jeke, Mahamaya longri scheme pen. Bang pharo isi mohila atuma phan avarsai piponjipu lamchak chipi ponsi, bang so scheme lake kiduk kila arara tuma phansi panong ponlopusi thanpon. Lason tak taxi halapu EM Raju tisohin bentame non angki leji MEC election ahut kosonsi soarlo tumta chirap chitodun pen BJP asong mesen pen kachepa hai thekjima phuthak bidi sore pajirpon. Probhari pendanglok Presiden pendanglok nili tumapan non kirangji kusonsi ili tum ke claim muhila tumhan kichipang tangpon angjima pulaso bidi asore alang tumnang thanpon ateng pen nili tumtan non local committee boot bahini tumhan kusitame nili tumtala puson thos nili tumchi thandam po lasi nili tum amai along ke ciparai pon ke lapuson longkan dak Pini nili tum kacetong ke elit nitim constituency Mahamaya ke har polling yes lo hai lasi pini nang kacetong dunde ke long clear PS nang cetong dunde ta la so long clear PS nang cetong dunde ta alang tum ke su pen dong mukak pen samsing ingti Karbiang Long Life. Kedamtang pai ni phai kep arni hidipia hawar along kedo mondoli hini sangti hidia hawar mondoli hini lapen bormanthi hawar mondoli isi along kicho hormu mate sangkhan ke ronda masai dengpon
Church of Christ Mission Diphua Hin Pen Chepatir Piponsi Kedam Tang Pai Pai ni Pai Kep Arni Church of Christ along Klem Bangphu Sarkimi Timonga Hin Pensi Japan Bangso Hud Edon Pen Sanglin Phokep Dali Linni Phuruathe Linpho Kecho Jang Thu Lita Recipen Danglo Kichoaing Ti Harsun Ker Hai Hui Ronponlo Bangso Hud Church of Christ Mission Bible School Thanbang Adamson Krolapen Church of Christ Mission Karbi Anglong in Church Joysoning Hipensi Labangso Sayamo Dengponlo Lapen Bangso Hud Church of Christ along Klembang Sarkimi Timong Lapen Hidipi Chunbang Indrojit Kathar Setami Cherap Chetodun Dilaipen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Mongol Singh Tisopu Inut Karberi so Jirikindenga Hithialong Karbiang Bongpen Kecheng si Chukang te bakulat Ingpurun si Voreng Kelong le Karbiari so Jangatuma Phan Beha ka chokle manat Amek Paprang Ponlo Karbiara tumta Beha chokle manat Penangan Kengkam che Jorun Thek Tanglo Bonta Laswang Bong Chukang ti pen Thela Kang Doyanat ka choklem donabang Jumpik lang Lapusona porahut Jirikindenga long Inuda Karbiari so Mongol Singh Tiso Jirikindenga long Karbiang Bongpen Kecheng si Chukang te bakulat Ingpurun si Penangan Voreng Warsai Kangchir Karbiari so Jangatuma Phan Amek Paprang Ponlo Aho ili Karbiari so Jangatumta non ke Kecharianat Penangan Paprang dunlo Bonta nonakaya hut Voreng Warsai Kelong dun Sumpik Laswa joine Kethegaling si Choklem Chodam Jamlo Lason dak taxi Mongol Singh Tisotame ame thanga keng kachar jap thekja phansi bangso warsai choklem dunang koklo alang li pherang ke thengno kaningja tengke non ki thurmia o vetum lo ke charlile thek ser busatame sarkar aphan kachi ki loke chok chelo me thanga keng char jap nangpo lapen jirikindenga rar tum ansetame me thang khei sia kulararong ke dampen chu kaching ti dam chot sata khei hijan kachera bason lupusi ningje Nó thay cái là cái chỗ long nanh phan cái lem cái therak nang neng beti là si nili banta isi ma thada mang cái epoch ta rek neng la pen cái là so dum tu bang cái hala cái cái tum hana pa thek country tu bang ta nili da ma thala hai la sima doji amat la si nili cái tham poni ko hai tam yarang tum kacha li tum min hang hila bang ko se da Nili bangso asai kachoklem dun lake Jirikindenga raphan Jasemet kithurmia o bikimia tumaphan towar ke japona sonlo Lapen komarnia bang pujong si kacharli ji aning hang pulote ing thinche palang no ne pen ke than ponavar sai piponji puta alangli pachini pon Jirikindenga long inut ningki me pika bang phu rensing hisi dak Jirikindenga hithielong chukang te bakulat kangpujia phan nangkeban la sealang li phan nili choro re jokje puta tiso sangho kachoro pajirpon Jirikindeng pen Samsoning ti Karbi Anglong Live. Tang Deputy Prime Time Abirta Kira Ponsi Kantoni Lam.